Aengus Mac Grianna, Foras just Gurmaigad, Tana was on Velshaw. Aengus Urkta at Klugs Cal, Ogin Urtsa Marialler, the Hahi Mar Life or Nukta, the RTE Migiri, Dol Shears and Armadus, Farah, Ogs Keshaker Urtsef, we suppose, and Seal Maravishe Ditch, Fido, Iraq, any, Sogan Garogu, who Leshin Gaeilge, August Garo, Gaeilge Mar, Priv Chang, the Hacks, the will carry them Senshin. Well, we gotta get my faster, but Egmawar Nismo stoi. Ach, Kinta like Lorsing Gaeilge Glyn, Agus Majog, Agus Timplety, Agus Vimahishti Partach, Emonu, Gael Skull Nasline. Hossi Rahena, das auch bei Agus Bogan Skullin go by the Harmon Yesham. So Vimahishti Partach, Snublushachti, Shin, Egder in the Shaskati. And Romion Jarfa, a Goni, Ogutsa Rivenchanga Engus or the Esog? Well, it's still, I guess my swing is sheer. Nidolum sort of grave, Mion Jarfa, Nidolum grave in Mionagum, Jirk Martin Lorev, in Mionagum a Dave Verl, Acherit. Just, being really gone, I guess, I guess from able to on Dahanga also, I guess just Marvi. Taking the Jirk and cast. August K. Guru Gaeilge. August Agus a were Clinia. Keen size Gaeilge a row and Rowan Maria Clay again am Roche on Goferlahan, Roche on in Actionek. Well, so Ervalach one V Agus Ervalach Niro. Ach Tasha at Mar sort of Ernschroid so gunye the aber better Schachtel Tach Erfalt stoi sort of Ernschroid so gunye. Ach Ernschroid ogunye like the Toma Kappa better Shadow Schacht sort of Tali Erfalt sort of Le Gaeilge. So I guess either Skylum Choma. So a goalie vi Gaeilge people na heart. I mean, like just vi sagat Sean Tahi will Gaeilge come. I guess Tahi Ela Neil. Ach, post. Yeah, na Russian effect la chorbe Marvi. Yeah. August Keger Roche Usta August Ahla Marvita Ras and Gnakil vi August Erastil to a roward set and to Erie Dulhig in Rods of Siren, a harp of the Kalashi Siren, which is shade Parchik in the Esog. Agus fiú agus man me capit an chéadúir agus mé Monscail Jimama go cláiste cholam ciile bhain bheith in Lídóir. Agus bin an chéad turas gailsachta istói lumhéin agus just woman woman Ericsson Soltas. Vi should just doch rete, vi should golan samach. Agus no just vi an time stoi ervalach shin on rod stoi kangeldom beter sort of le counter kidor. I mean we maran mar sort of verlent to see that ach mir dim on sort of lumhénig don cheador stoi shin rod a hartus le morel counter kidor agus tunal gutin. Agus léir Aengus Guru chunker an a warrig encounter shin arts mar go to towards Kirch or in Ohen nachwil. Well, vi tachum in mun yinver in Vidor le father-in-law agus but post candle gum sort of les counter agus anach cards gum agus I mean turning rodegen dom agus ma tashtul gidor agus umpi macht on sort of more valach sort of hectare and sort of goes Trasna Valley sort of Glenveche agus but Tá cardéile áirithe agus a luche agus go bhheicimse mucais agus cool na harigle. Just tarling, just muhim se rud éigen a teachta nús ar agus just a roiile hen tá mar náis buchas le tí. Faoi sibh faoi arú. Is look, I mean, tá sógin a legan scéalta agad sa a dtíad an telefís a déananig caiimiid dul siar faoi sin, but just vi me héna gur rodéigen an telefís Aengus le gur, I think vi an Doyle Parchik on Clar Fasha Silla Brendan Courtney to me capu agus given them Gurnurchi rodéigen as hasha sin a Macdums. I think bini she gur be a miona vi eki riven pus nukte no rod narwan she animation salt as akravahi she gur dulgish tabakta a vi onugs Kirsha sin killing enu or se keen size mion a vi ogutse riven post a vi ogutse mar life or nukte to hain. Well, camera handshake morgan. I mean, really. I mean, women Ericsson Soltas.
agus just from a trú gomór dolisteach gach lá agus bhí an tá orm gur bhí mé mar sin golisteach gomper le annach daine stoi ach no bhma an erisin soltas dolisteach an gach lá Joáin an dram gur me gober in éintí leofa déine just galant amachach agus déine just tamach rií an tú ach an oberhénig sort of iskrief a bheith géirí bheith crín a déh a rudí ach fós tuigim an rud chumá a bhí rá ag gan a déh dógus agus sort of gur raibh gur hiigemer an táhacht leis an írinne a chur amach le daoine a chur ar an nólas agus tuigim na sort rudí sin na rudí bhí rá ce ach agus bhí sin an cínte domsa chomá agus camará do bhóin an dáil an irisin rudí domsa bhí si mar mentor mórgam amachsamach agus just a bhóin me an irisin wahí. Yeah, agus ní rob cosile an tháinig mé ar an telefís cinlín chuirse inúorm sa agus ní acha mé ar an telefís ó hin agus is suppose as you talk up dearm dom sa bhasa agus gur cinlín antú hiúil antú hain dan tú hain ar hiúil ó bheith as chuir telefís ónúir ar agtún post ó sé sin mar sprictit ru iri é aigeil ar hiúil nó bhfuil simógad sa tuairt ficr telefís a man seo. Well, dus gepaarde niet sagam chordum just skara omlanne dhéanamh nó agus bhí rudí eile arsúlagam idir an dá ling. Tá staidir fi láthir agus le chuidir dé be duine máisteach le chuidir dé sort of an bhíonn se thugainn. Ach so bhí me agnas ar a díre in áitigin eile ar fad gaillis go thomláin agus me géirí bheith staidir agus staidir don chéadúir le breis agus 35 bliana mar sin agus darí cholerud fiúm agus mé an nóscail a gláis na trínáid níis like an technoliacht agus rud sin ar fad be dom gachrú a ólam ón tús ar bhealach agus so just bhí machlagin in áitigin eile ar fad. Ach, amachchan se just níle sagam, mar níle sagam cuma me ró godíirech, ach tá me ceapa, go mé meascán idir scríomh obair agus telefís le chuide dé. Éintach. Tá sogam go bhfuil tú haon agus Terry le chéile le fada an lá agus tá sibínta oscailte fao sin agus is céan fan nach nó. An ró sib a gcónaí mar sin? Well, Keinte bhí mise. Yeah. Galua agus me gobar sort of an ortí just dormin am hain just go gahan bheith just díle stomhénig, sort of, should I know himself be true mar déir lucht a bhéir agus just but ag an ná céanna cé go grama oscailte ar fear bhád just dúr mé well níle mo chun é héna ach ní rá do mé ógart ag an ná céanna agus duine meán a bhí agam just dagurach den ag an ceist cínte dúr se mé whatever but ní mo chun é sin na héna a chuirid. Agus más tú obviously te mud ag státe eile inis an éan Micheál go bhfuil go roin referan cointú agin an bhfuil differ feici agus sin some Jónata an rih airní ar ró sé gcónaí dearfa ditse an Jóna bhí ag muintir na haireann rih. Ní hé go se gcónaí dearfach ach cínte tá me ceapa go raibh am bhhad níos fearr agam hain ná mar a bhí ag daoine eile. Agus ar bhealach tá me ceapa gur chuidí an oscailteacht le sin ar bhealach. Agus ní bhain sin bud bhí an táir me déobh na cáirde bhí agam agus san áitin na rum a gobar chomá. Ní hé gur ar bhealach fiúán cos le gacha eile sa tír, ní hé gur RTE sort of ag deireadh na hochtatí mar an áitis fearr cos le éon áit eile. Bhí deachratí ach tá me ceapa a gompar le annacha daoine eile bhí am bhhad níos fearr agamsa ná mar a bhí acu. Arios. Tá sogan go bhfuil agus chuúla mé ráfla go coníart inis ar an alpaca a gomdé an bhí. So béir sa sin scéal dom fao seo céir é an rud seo faoin na alpacas ar fad?
Well, I mean, bhealach an rud a hála ná, I mean, like, tá coní orine, sort of, just neisce chundin na mí an teorann sort of le tuisgurt chundin le clia. Ach, the bhógar mar strachsa teachs bhí beag an talamh a gun fásta agus sin, rinne mar achóró an teach seanteach bhí an rinne mar achóró agus díirech agus an obair críochnaí an rud a hála ná sort of hála an géirchéim agus sin bhí geirithe páí agus a lehéid. So bhí annach dearige categorí agus sin bhí mar rála mén, well, cad is féidir, cad is féidir am dhéanamh agus sin láháin tháinig teir na bhhaile agus tá sé ceart faoi alpacas agus tá sé tá agad hénig cad is alpaca agus bin cúsáite leis agus thosa sé ó sin amach agus an sin thosa mar le péide agus an sin dáise sin ina dhé sin agus réir chéile chu sé méid agus tá sé gobar go máúin. Éanta gur fad. Níor chuimiceis ar tuigh an túsbhí seo agus chunas mar bhíon blion seo dit sé nó gur blion eiste go bhíonna go leir slíon fáinne gus bhór daoine ar chur cursaí COVID go mór isteach ar go pásanta. An téimrad a chur isteach arm ná cursaí technoliaachta. Níl banda lehan an seo agus sa cheantar ar móthir, so bí a bra ar tethring dhéana ar a bhón leis an laptop. Agus nuair a chríochnaí nuair beagam dúin cláis na trínáide ágáil agus leachtaí dhéana ar líne agus fáhhar an ama bhéin síon son agus just fachan ruid sin a go háart is háart agus go ma réile scirádaí agus bhhaid níos mó leis deirhin ach bin an téimrad ach an sin seacha sin bheith Somáile agus go háirimh bheith fondua. Just ní ra me go raibh éimrad difriúil a choirbe. Okay, cinnte ní a buile le daine ach timplatí agus bhí neart jobbaní le déine Jeremy mar a bhína gáí, so ní hé gur sort of sí háart mar bhí neart le déine go tamar fad. So bhain se an camerará, I mean, tá agam tána go mar daine for bás agus daine bhí team agus le bhí am deachar ag annacha daine agus daine bhfuil ana go marú ach dom héin camerará buchs le dí bhí mar bhainte sort of go má agus just bhain mar sultas an am a bheith just ag go bhaile. An bhfuil tú gafal le Netflix cos linne ar fad? Nuair atá an banda lehan a gobar ar a bhón. Bí mar brathir 4G. Agus bhfuil 4G ná mar bhín deireadh sé 4G ar an gátham or whatever. Ach fós agus deireadh, tá an signal an ach fós just níl sé láidir a háhann. So just brahan sé ar an nám. Tá sé cóstáilúr inis tú ag brathnú HD domsin seo go bhéic mórtá dul a ra agus tá sé gobar. Aengus mar ocail scur, is léir, gan even ceisiach airt a go ró agus go bhfuil tioncar an lehannig an Gaeilge ar de héilsa. An úsáidin tú é fós ó lá go lá? Úsáidin. Lear me naige le rathráidecha. Cínte tá cúplacáirte gom sort of le Gaeilge. Ach bhealach is bhí sé bhaid ní éasca agus me gobar sa seomar nuachta mar bhí annacha daine le Gaeilge sa seomar nuachta. So cínte agus me gobar, féin sort of leirting sort of gachlá. But cínte, fiú an leis, nuair a táim istigh ar a goláiste, sa choláiste, cínte bím ábalta í úsáid chomá. Ach níl Gaeilge ag Terry, so it's really sort of ma heilech héin agus cúplacáirte idir an lá ling ach le chuide dé bei fás mór sin amachchan seo go ábalta amach sa saoil mór ríist. Go tíir okay, agus cinnte gur thug sé méid an deisne dit sé a díomh posté a díomh de chud cardas a díomh a bheith thuidir chonal agus ag spásfrucht an sin. An bhfuil tú an nó céirdé an bontáist is smó, má tá tú an sin luú, an bontáist is smó a thugann teang an dit go pásanta Aengus. So ma ceappa go tugann sé tá sé dechar éis le bhíú nó beidir nóbhail sé dechar ach bhealach le Gaeilge tugann sé nasca nó ceanglíonn sé mé leis an tír seo. Fiúáin, agus tú siúil timppla na háite, lug anúnacha go dtigann tú either, cechaí gur tugann anam don áit, nó beidir stair le ar bhain leis a gceantais. Agus just amatí just tugann sé just
begin breis óstam ná mar a bheith ag lucht a bhéle. Agus sin an slín an dhéarm se godul sin nasca ledum just leis an tír hénig. Tá sin chuir go deasach níos mína mar sin mé héana actually so sin deasach leis se. Gus mar ocail scurnis Aengus tá sogan go na daltaí bogta ag fálanis go mórhór mé go hair na daltaí airteiste nach ménascrúdi acu agus riile. Cén cóirle a thuthas inis dá rinne óg ar buí an mé sin atá ggurcha seo agus tá smína faoi Beiidir an Gaeilge staidir anú ar an Gaeilge sa choláiste nó é anú mar slíomh a cén cóirle a thuthas dóibh siúd inis. Ceachta cainte. Sin an rud is táhachtaí. Mar bhfuil sásta í a labhart ní ála má tú rud a bheith agus cad bheith sásta botúna dhéine chun fólam chomá agus bheith sásta ghlacha gníanú tú botúin. Ach sin agus fiúna sort of a brandú brandú ar tíí cethir géisi raidir na Gaelchachta, raidir na lithe, just bí géistecht agus do chlósa oscailte agus más féidir le cardide ar bith agus cardide má ein charagad le Gaeilge nó tá tuilsinach í labhart leat bain leas sin chomá. Well look tamod rihan mas an seanis Aengus gur míle mai gofas were the gosh folky ar fad cared for you base through torch and sorry shot and made to just a fan of tartan alpacas illig no. Ja, de cap well mean sort of ní dáilm go bhí me mór an obair a ré taire im líana ach so tá just sásta bheith gobar timplotí agus gobar ar a bherim agus tasús chudáta ar chuilerad. Good year, okay. Sinna tastal Aengus Mac Grianna go míle maigad as a cóidir aniu. Fáilte rud bhá ansalt as go magad.